Mo bann kamarad, bonzour, bonswar, mo espere zot tou korek. Mo anvi montre zot Paris kan se enn vil mort, a kwa sa resanble. Get sa, bann kamarad, y a pas un chat dehors. Un chat, un rat, ce que tu veux. Normalman, ti ena mari boukou dimoun isi. Me la, y a personne. To gagn zoli lalinn osi. Ouais, c'est ça, hein. Y a vraiment personne, hein. Taxi travay, bien sûr. To gagn bann gard sekirite isi travay. To gagn bann gard sekirite prive travay, et cetera. Me apre, lanbilans, bien sir, travay. Get sa, bann kamarad. Sa pou ferme, sa sir. La dernie fwa, li ti limit, limit sa restoran la. Propriyeter la dir mwa, we, me pa sir si pou reouver. Ouais. C'est ça, hein. C'est ça, une pandémie. Restoran osi, aster restoran osi ferme. Restoran osi ferme 9 er. Pa gagn drwa fer livrezon. Sa, kamarad. Sa sime la, to kone, me komie dimoun abitie pase la, komie loto abitie pase la, taler la. Get sa. Bann bis pe kontign roule, me bis vid. C'est dingue. Tou sa bann restoran la pe al ferme sa. Sir. Sa bann restoran la, tou pe, get sa. Vreman grav, mo bann kamarad. Sitiasion vreman grav. Ek Lafrans, seki inkrwayab, seki mem magazin ferme, lalimier res alime isi. Kouran. Lot kote gaspiyaz enerzi, zot forseman. Ouais. Tu vois les conséquences d'une épidémie. Tout ça.